En esta ocasión vamos a seguir con la unidad 2, con el capítulo de aplicaciones lineales. Vamos a ver operaciones con aplicaciones lineales. Este material está preparado en base al capítulo 9 del libro de Álgebra Lineal segunda edición de Seymour Lipschutz. Vamos a hablar entonces de operaciones con aplicaciones lineales. La idea es combinar aplicaciones lineales de varias maneras y con esto vamos a conseguir nuevas aplicaciones lineales. Voy a suponer f de b en u y g de b en u. Aplicaciones lineales entre espacios vectoriales sobre un cuerpo K. Vamos a definir la suma de estas aplicaciones. La suma f más g. Esto se va a definir a la aplicación de b en u que asigna f de b más g de b a todos los vectores b del espacio vectorial B corta mayúscula. Entonces, f más g aplicado a b, al vector b, es igual a la aplicación de f sobre b más la aplicación de g sobre b. Asimismo, para cualquier escalar k del cuerpo escalar K mayúscula, se define el producto K minúscula por F como la aplicación de B en U que asigna a K por F de B a todo vector B del espacio vectorial B corta mayúscula. Entonces, la aplicación de K por F a B es igual a K por la aplicación de F a B. Si F y G son aplicaciones lineales, también van a ser lineales F más G y K por F. Para ello voy a considerar dos vectores B y W del espacio vectorial B corta mayúscula y dos escalares A minúscula y B minúscula del cuerpo de escalares K. Voy a escribir entonces F más G aplicado a la combinación de A y W. A más B W como se indica. Esto por la definición sería F aplicado a A más B W más la aplicación de G a AB más BW. Como la aplicación es lineal, entonces F aplicado a más B W se reescribe como A veces F aplicado a B más B veces F aplicado a W más A veces G aplicado a B y más B veces G aplicado a W. Y esto es lo mismo que A por F aplicado a B más G aplicado a B más B aplicado a F de W más G de W. Reordenando de la siguiente manera, entonces escribimos que A de F más G aplicado a B es igual a B de F más G aplicado a W. Y ahora, K veces F aplicado a la combinación lineal de B y W. Los vectores B y W. Esto lo reescribo
como K por F aplicado a la aplicación lineal de B y W. Como se trata de una aplicación lineal, entonces esto se puede reescribir. K veces K por A veces F aplicado a B, más B veces F aplicado a W. Reescribo esto, el primer sumando es A por K veces F aplicado a W, más B por K veces F aplicado a W. Reagrupando, primer sumando A por K veces F aplicado a B. Segundo sumando B veces K veces F aplicado a W. Muy bien, con esto entonces decimos de que la suma de F y G es lineal. El producto de K veces F, K es un escalar, también es lineal. Vamos a anunciar el siguiente teorema. Sean B corta mayúscula y U mayúscula espacios vectoriales sobre un cuerpo K. La colección de todas las aplicaciones lineales de B en U con las operaciones de suma y producto por un escalar constituyen un espacio vectorial sobre el cuerpo K. El espacio vectorial del teorema anterior se denota, se escribe como OM de B y U. Aquí OM viene de la palabra homomorfismo. En caso de ser los espacios vectoriales B y U de dimensión finita, se aplica el teorema que se enuncia a continuación. Sean la dimensión de B M y N la dimensión de U. En este caso, la dimensión del homomorfismo de B y U es igual al producto de M por N. Veamos ahora composición de aplicaciones lineales. Voy a suponer tres espacios vectoriales: B corta mayúscula, U mayúscula y W mayúscula sobre un mismo cuerpo K. F, que aplica B en U, G aplica U en W. F y G son aplicaciones lineales. Tengo el espacio vectorial B, el espacio vectorial U y el espacio vectorial W. F, que aplica B en U, G, que aplica U en W. Bueno, vamos a recordar un poco la composición de G y F, de las aplicaciones G y F. G compuesto F aplicado a B es G aplicado sobre F aplicado a B. La composición de G y F es siempre lineal, siempre y cuando lo sean F y G. Entonces vamos a tomar dos vectores, B y W de B, y un par de escalares A y B. La composición de G y F aplicado a la combinación lineal de B y W se escribiría de esta manera: G aplicado a la aplicación de F sobre la sobre la combinación lineal de B y W. Al ser lineal F, se reescribe el término que teníamos entre paréntesis. El escalar A
sale fuera de las composiciones. Y nos queda esta expresión. Y con esto mostramos de que la composición de G con F es lineal, siempre y cuando lo sean F y G. Muy bien. La composición de aplicaciones lineales está relacionada con la suma y el producto por escalar de la siguiente manera. Y vamos a expresar esto como un teorema. Voy a considerar los espacios vectoriales de corta mayúscula, U mayúscula y W mayúscula sobre el mismo cuerpo K mayúscula. F y F', aplicaciones lineales de B en U. G y G', aplicaciones lineales de U en W. También voy a considerar un escalar K del cuerpo K mayúscula. Entonces, primero, la composición de G con la suma de F y F' es igual a la composición de G con F más la composición de G con F'. La composición de la suma de G y G' con F es igual a la composición de G con F más la composición de G' con F. Tercero, K veces la composición de G y F es igual a la composición de K veces G con F. También igual a la composición de G con K veces F. Vamos a ver unos ejercicios para entender un poco esto. Para ver la aplicación de todo esto. Voy a suponer las aplicaciones lineales F y G. F de R3 en R2 y G también de R3 en R2. F aplica sobre vectores de componentes X y Z y resultan vectores con dos componentes, donde la primera componente es la antigua segunda componente y la nueva segunda componente es la suma de la primera y tercera componentes antiguas. G se aplica sobre el vector X y Z y resulta vectores en R2 con dos componentes, donde mi primera componente es el doble de la antigua tercera componente. Y mi nueva segunda componente es la diferencia de la primera y segunda antiguas componentes. Se pide determinar expresiones para f más g y para 3f menos 2g. Vamos a plantear la solución. F más g aplicado a x y z, entonces es igual a la suma de f aplicado a x y z, al vector de componentes x y z, más g aplicado al mismo vector de componentes x y z. Y aquí utilizamos la definición de f y g. Y nos queda con esto la suma de dos vectores en R2. Ok. Esto entonces es la fórmula para f más g de la nueva aplicación f más g. Muy bien. La aplicación de 3f menos 2g, entonces, 3 veces f aplicado al vector b, menos 2 veces g aplicado al mismo vector b. Aplico f y g. Producto de escalar por vector.
Y tengo la fórmula final para 3F menos 2G. Una nueva aplicación. Veamos. La aplicación F mayúscula de R3 en R2. La aplicación de G mayúscula de R3 en R2. Y H de R2 en R2. Y sus fórmulas. Aquí tenemos F aplicado a G. También la fórmula para G y la fórmula para H. Se pide ítem A, la composición de H y F. También la composición de H y G. En un ítem B, la composición de F y H y también de G y H. En un ítem C, la composición de H con la suma de F y G. Y también la suma de la composición de H y F con H y G. Bueno, planteamos primero el ítem A. H compuesto F sobre X y Z. Esto es H que se aplica a la aplicación de F sobre X y Z. Y esto, F de X y Z, es directamente aplicar la fórmula de F. Bueno, y aquí aplico la fórmula de H. Mi primera componente va a ser mi antigua segunda componente, vale decir X más Z. Y el doble de mi antigua primera componente, mi nueva segunda componente, 2i. Bueno, y ahora la composición de H y G, de la misma forma. Aquí lo que hago primero es aplicar G sobre X y Z según la fórmula que tengo en el enunciado. Y sobre este vector aplico H. Mi antigua segunda componente pasa a ser mi primera componente. X menos Y entonces. El doble de mi antigua antigua primera componente pasa a ser mi nueva segunda componente. 4Z. Vamos al ítem B. La composición de F y H sobre el vector X y Z. La aplicación de la composición de F y H sobre el vector X y Z. Esto es F aplicado a la aplicación de H sobre X y Z. Pero veamos, H, el dominio de H es R2. Entonces, no puede aplicar sobre X y Z. No hay una fórmula entonces para la composición F y H. Para la composición de G y H, lo mismo. H interactúa sobre vectores de R2. En este caso, no aplica sobre el vector X y Z. No hay una fórmula para G compuesto H. Ítem C. H compuesto F más G. Bueno, antes que nada voy a resolver la suma. F de X y Z más G de X y Z. Utilizo las fórmulas para F y para G. Según las fórmulas dadas. F que tengo acá arriba y G también. Sumo estos vectores ordenadamente y sobre este resultado aplico H. Mi nueva primera componente va a ser esta segunda componente. Y el doble de mi antigua primera componente pasa a ser mi nueva segunda componente. Ya está esto. Lo último, la suma de H compuesto F con H compuesto G. Antes que nada descompongo en una suma de la composición de H y F sobre X y Z más la composición de H y G sobre X y Z.
El primer sumando es la aplicación de h sobre la aplicación de f sobre x y z, más la aplicación de h sobre la aplicación de g sobre x y z. Para f y g utilizo directamente las fórmulas. Ahora aplico h. Para el primer sumando, x más z pasa a ser mi primera componente y el doble de y pasa a ser mi segunda componente. Para el segundo sumando, x menos y pasa a ser mi primera componente y el doble de 2z, 4z pasa a ser mi nueva segunda componente. Y ahora tenemos la suma de vectores en R2. Sumamos componente a componente y obtenemos el resultado. Vamos a fijarnos en este resultado obtenido anteriormente, este resultado y este. Son iguales y eso ya podíamos haber previsto considerando la distributiva de la composición sobre esta suma. Efectivamente, al desarrollar, notamos que son iguales. Veamos el siguiente problema. Se pide mostrar que las aplicaciones f, g y h son linealmente independientes. En un ítem A, f, g y h son de R2 en R2 y están definidas por la siguiente fórmula. En el caso A, tenemos la fórmula. Vamos al caso A primero, el ítem A. Voy a tomar tres escalares A, B y C del cuerpo K. Y voy a escribir la combinación lineal de f, g y h. Todo esto, esta combinación igualado a 0. Bueno, voy a considerar E1, componente de la base usual en R2. Y voy a aplicar f, g y h a E1. Según la fórmula que nos dieron. F aplicado a 1, 0 sería mi antigua primera componente es mi nueva primera componente. 1 entonces. El doble de mi antigua segunda componente va a pasar a ser mi nueva segunda componente. 2 por 0, 0. G aplicado a 0, 1. Aquí está. G. Mi primera componente es mi antigua segunda componente. Esta G aplicado a 1, 0. Entonces, mi antigua segunda componente pasa a ser mi primera nueva componente. La suma de componentes pasa a ser mi nueva segunda componente. La suma de 1 y 0, 1 es mi nueva segunda componente. Y luego h. La primera componente es 0. Y mi segunda componente, mi nueva segunda componente es mi antigua primera componente. Muy bien, voy a multiplicar A por 1, 0, B por 0, 1, C por 0, 1 y voy a sumar. Estos vectores son iguales si sus componentes respectivos son iguales. Formo dos ecuaciones. Y ahora voy a considerar E sub 2. Componente de la base usual de R2. La misma mecánica. Aplico F, G y H a 0, 1.
Esto es, se mantiene, primera componente 0, 0, el doble de 1 pasa a ser mi segunda componente según esta fórmula. Para G, primera componente es mi antigua segunda componente, 1 entonces. Suma de componentes antiguas, mi nueva segunda componente. 0 más 1, 1. H, esto es 0 para primera componente y mi antigua primera componente como segunda componente, 0. Multiplico escalares por vectores y sumo. Las componentes respectivas tienen que ser iguales para que los vectores sean iguales. Muy bien, A y B son ceros. De la relación 3, D igual a 0, reemplazo en 2 y esto me queda C igual a 0. Con estos, los valores de A, B y C son solamente 0. O sea, la igualdad a 0 que tengo en asterisco, esta igualdad al vector nulo se cumple para los coeficientes A, B y C ceros. Con esto se concluye de que f, g y h son linealmente independientes. Muy bien, el ítem B. Aquí, tanto f como g y h interactúan sobre R3 y resultan números reales. El mismo esquema anterior. Voy a escribir la combinación lineal de f, g y h. A, B y C, escalares, y toda la combinación igualado al vector nulo. Esta es mi relación asterisco. Bueno, voy a tomar la primera componente de la base usual de R3, E sub 1. Y voy a aplicar esto, f, g y h, al vector 1, 0, 0. Para ello utilizo las fórmulas. F aplicado a 1, 0, 0. Entonces resulta la suma de todas las componentes. Para G, suma de segunda y tercera componentes. H, la diferencia de primera y tercera componentes. Entonces, aquí están indicados entre paréntesis las aplicaciones de f, g y h sobre el vector 1, 0, 0. Multiplico los coeficientes por vector y sumo. Tengo la relación número 1. La misma mecánica para el versor E sub 2. Aplico f, g y h al vector de componentes 0, 1, 0. F, que resulta la suma de componentes de todas. G, que resulta la suma de segunda y tercera componentes antiguas. Y H, que hace la diferencia entre primera y tercera componentes antiguas. Muy bien, opero aquí, multiplico A por el primer vector, B por el segundo, C por el tercero y sumo. Obtengo esta relación número 2. Repito la misma mecánica para E sub 3, el vector de componentes 0, 0, 1.
Muy bien, aplico las fórmulas y obtengo una tercera ecuación. Si 2 reemplazo en 3 la relación 2 que me dice A más B igual a 0, esto reemplazo en C y queda 0 menos C igual a 0. Y aquí concluyo de que C tiene que ser 0. Si C es igual a 0, yo reemplazo en la relación número 1, me queda A más 0 igual a 0. De aquí concluyo de que A es igual a 0. Si A es igual a 0, esto reemplazo en la relación número 2. Voy a concluir de que B es 0. Entonces, en la relación asterisco, si A, B y C son ceros, se concluye de que F, G y H son linealmente independientes.